Oscuridad del rencor absoluto,
cuerpos lo mismo que pozos de calor. Falta el espacio. Se ha hundido la risa. Ya no es posible lanzarse a la altura. El corazón quiere ser más deprisa fuerza que ensancha la estrecha negrura. Carne sin norte que va en oleada hacia la noche siniestra. Maldía. ¿Quién es el rayo de sol que la invada? Busco. No encuentro ni el astro del día. Solo el fulgor de los puños cerrados. El resplandor de los dientes que acechan. Dientes y puños de todos los lados. Más que las manos, los montes estrechan. Turbiendo la luna, sin ser de mañana, ¿qué lejanía de opacos latidos? Soy una cárcel con una ventana ante una gran soledad de empleo. Soy una abierta ventana que escucha, por donde ver tenebrosa la vida. Pero, ¿algún rayo de sol en la lucha que siempre deja la sombra? En el alma. ¿Quién levantó los oídos? No los levantó la nada, ni el dinero, ni el señor, sino la tierra callada, el trabajo y el sudor. Unidos al agua pura y a los planetas unidos, los tres vieron la hermosura de los troncos retorcidos. Levántate, olivo cano, dijeron al pie del viento. Y el olivo alzó una mano poderosa de cimiento. Andaluces de Jaén, aceituneros altivos, decidme en el alma, ¿quién amamantó los olivos? Vuestra sangre, vuestra vida, no la del explotador que se enriqueció en la herida generosa del sudor. No la del terrateniente que os sepultó en la pobreza, que os pisoteó la frente, que os redujo la cabeza. Todo de mí está lleno. Llenas están las ciudades, igual que los cementerios de ti, por todas las casas. De mí, por todos los cuerpos. Por las calles voy dejando algo que voy recogiendo. Pedazos de vida mía venidos desde muy lejos. Voy al lado a la agonía, arrastrándome me veo en el umbral, en el fondo latente del nacimiento. Todo está lleno de mí, de algo que es tuyo y recuerdo perdido, pero encontrado alguna vez, algún tiempo. Tiempo que se queda atrás, decididamente negro, indeleblemente rojo. Toda eres madre, quiso la luna profundamente llena. En tu dolor lunar he visto dos mujeres y un removido abismo bajo una luz serena. Qué olor ama de sepa desgarrada y hendida, qué exaltación de labios y hondas generosas. Bajo las huecas rojas aleteó la vida y sintieron vivas bruscamente las cosas. Eres más clara, eres más tierna, eres más suave. Ardes y te consumes con más recogimiento. El nuevo amor te inspira la levedad del ave y ocupa los caminos pausados de tu aliento. Ascendí entre nosotros, como las dos palmeras que nunca se abrazaron. El íntimo rumor de los dos cuerpos hacia el arrullo un oleaje trajo. Pero la ronca voz fue atenazada, fueron pétreos los labios.
debió matarte, esclareció los huesos inflamados, pero los brazos, al querer tenderse, murieron en los brazos. Pasó el amor, la luna, entre nosotros, y devoró los cuerpos solitarios, y somos dos fantasmas que se buscan y se encuentran de mano. Tus cartas son un vino que me trastorna y son el único alimento para mi corazón. Desde que estoy ausente, no sé si no soñar, igual que el mar tu cuerpo, amargo igual que el mar. Tus cartas apaciento metido en un rincón, y por redil y hierba les doy mi corazón. Aunque bajo la tierra mi amante cuerpo esté, escríbeme a la tierra, que yo te escribiré. Cuando me falte sangre, consumo de clavel, y encima de mis huesos de amor. Cuando mate, haya el agua su paraíso ansiado, y el sudor su horizonte, su fragor su plumaje. El sudor es un árbol desbordante y salado, un voraz oleaje. Llega la hermandad del mundo más remota a ofrecer a la tierra su copa sacudida, a sustentar la sed y la sal gota a gota, a iluminar la vida. Hijo del movimiento, primo del sol, hermano de la lágrima, deja volando por las eras, del abril al octubre, del invierno al verano, auras enredaderas. Cuando los campesinos van por la madrugada a favor de la teba recorriendo el reposo, se viste una blusa silenciosa y dorada de sudor silencioso. Pero ¿quién ama tanto que sea como el pájaro más leve y fugitivo? Hundiendo a este odio reinante, todo cuanto quisiera remontarse directamente vivo. Amar. Pero ¿quién ama? Volar. Pero ¿quién vuela? Conquistaré el azul árido de plumaje. Pero el amor, abajo siempre, se desconsuela de no encontrar las alas que dan cierto coraje. Un ser ardiente, claro de deseos, alado, quiso ascender, tener la libertad por libre, quiso olvidar que el hombre se aleja encadenado. Donde faltaban plumas, puso la lava. No vacía. Pintado está mi casa del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. Florecerán los besos sobre las almohadas. En torno de los cuerpos elevará la sábana su intensa enredadera nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza. El último y el primero, rincón para las olmas grande, sepultura de esta vida donde tus ojos no caben. Allí quisiera tenderme para desenamorarme. Por el olivo lo quiero, lo persigo por la carne, se sume por los rincones donde se sumen los árboles. Se ahonda y hace más honda la intensidad de mi sangre. Los olivos moribundos florecen en todo el aire y los muchachos se quedan cercanos y agonizantes. Carne de mi movimiento, huesos de ritmos mortales, me muero por respirar sobre vuestros ademanes. Vientos del pueblo me llevan,
Vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón y me arengan la garganta. Los bueyes doblan la frente, impotentemente mansa. Delante de los castigos, los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy un pueblo de bueyes, que soy un pueblo que embargan yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán jamás ni yugos ni trabas, ni quién al rayo detuvo prisionero en la frontera?